Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam la nabiyya ba'dah amma ba'du. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak-bapak, ibu kaum muslimin dan muslimat jamaah subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Puji serta syukur kita ucapkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang berikan kita limpahan nikmat rahmat yang tak terhingga. Itu masih Allah berikan badan yang sehat, badan yang segar bugar. Kita masih bisa bangkit dan bangun dari tidur lelapnya nyawa, digerakkan oleh iman, melahirkan amal yang soleh. Kita tunaikan kewajiban kita sebagai hamba Allah. Lah selesai kewajiban awak melaksanakan solat subuh berjamaah. Mulai di pagi Jumat kita melaksanakan sujud tilawah atau sujud sajadah. Itu adalah sebuah kesempatan dan peluang yang Allah berikan ketika awak membaca surat sajadah, lalu kemudian awak sujud, langsung tak pakai iblis lari ambo ba amko nak sujud ambo layak wahyo manusia ko sujud itulah langsung panik iblis itu. Jadi dulu nak takatu makhluk iblis contoh. Awak semakin taat awak beribadah, semakin rajin awak nak tak pakai itu iblis. Kuado awak bobe bayi bobe elok stres siapa Jauhkan dulu tak katu. Berang kalau berbelok awak terjerumus di dalam lembah hitam ni. Nauzubillah. Salat dan salam kita mohonkan kepada Allah, semoga Allah sampaikan dan Allah curahkan kepada arwah junjungan kita, yakni Nabi besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga dengan salawat yang awak bacakan dapat dewa rembesan, melimpah dari salawat tu, dapat dewa ke umpama tadai kan. Karena Nabi Muhammad ku kalah dijamin masuk surga. Kalau kira anunya dia awak untuk membaca salawat tu, ya untuk awak. Nah untuk Nabi itulah tuntas lah selesai. Nana awak ku nang kurang kasadua je, cimpu aja sadua. Tak ada nak cukup je dah. Nang kawaharuk tu adalah rahmat dari Allah, syafaat dari Nabi, barakat dari guru. Jadi dulu berkah guru ku tak buka dia pangana dia. Cie dia jadi guru dapat dua ni. Tiga dia jadi guru lima dapat ni. Itu berkah guru. Yang mereka dia jadi tujuh balik cie dia nama dapat dah. Itu nak dapat barakat kan kata. Boleh makuk tandanya ngantuk, tapi barakat itu adalah bagaimana khidmat, loyalitas dan bagaimana pengabdian awak. Lalu awak maharuk syafaat dari Nabi. Syafaat Nabi ko nang ko haru tuntuang limpahan rembesan selawat tu wanu je wa isi je teri diisi je teri panuah melimpah kawa untuk. Jadi nak dogie panek wasal kasalawat je Nabi tu kalau masuk surga nya mak untuk awak. Tu berharap rahmat Allah. Jadi nak membawa awak ka surga, mantan awak ka surga tu kok ka dipanggan amal awak, baranalah banyak amal awak. Dosa awak kadang-kadang banyak. Maka para lu taruh awak mengik diri, mengaji awak dikakana diri, para lu awak memohon rahmat dan ampunan Allah. Kalau lah dapat sayang Allah, dosa awak tu soal giliangnya diampuni oleh Ta'ala. Karena rahmat Allah, ampunan Allah itu lebih besar, lebih gadang daripada sabanyak Allah yang berdosa manusia. Jadi itu nang kawaruan, karena cinta Allah, kasih sayang Allah itu nang lebih besar dari semua
kesalahan-kesalahan dan dosa awak. Sehingga itu nak kawaruan diberikan Allah. Baiklah bapak-bapak, ibu kaum muslimin dan muslimat jamaah subuh yang berbahagia. Patang ada 3 ayat atau 2 ayat petang deh. Nah, itu kita ansu-ansu aja patang bicara di surah An-Nisa ayat 147 juga ayat 148. Ayat 147 itu penegasan dari Allah Ta'ala, orang yang bersyukur dan orang beriman namanya lah. Le beriman awak, lai bersyukur awak, ndak doge awak kena azab. Itu jaminan Allah. Jangan cameh, jangan berpikir secara negatif. Lalu kemudian di ayat 148 Allah menegaskan tentang larangan bagi orang mendoakan orang lain dengan kejahatan. Jangan diumbar-umbar dekat orang rami, bapa tarang-tarang, basumpahan orang atau mengatakan kata-kata yang tidak baik di depan umum atau secara terbuka, kecuali ada pengecualian. Pengecualiannya adalah orang yang teraniaya. Jadi orang teraniaya, orang yang takapi, orang yang tertindas, doanya itu adalah doa yang makbul. Termasuk orang yang berada di hakim di depan hukum harus mengungkap secara terus terang. Jadi poinnya adalah cara awak bermasyarakat, cara awak bergaul, nak kasadu, nak kaki totang ke orang banyak. Dan istilahnya ada berbilik kene, ada berbilik gadang. Itu kebijaksanaan dan kedewasaan termasuk pemimpin. Kalau ada nan salah nama memberikan kritikan kepada orang, yo kritik lelo. Baca cara yang lebih baik. Lalu kemudian kalau ada orang nan kurang bagus, jadi pasumpahnya sekali. Kok pasumpahnya sekali enggak? Karena orang nan diberikan ruang pengecualian itu adalah orang yang teraniaya. Katanya itu doanya leh. Jahit orang kawat tu mah apa doanya supaya. Tapi kan lebih baiknya itu adalah doa, tetap doa terbaik. Dia nyanyi awak, dia ambil barang awak orang itu. Lalu kemudian berdoa wa ya Allah Taala balik aja lah lihat barang awak tu. Itu contoh. Jangan adalah sampai minta tali kan, minta tali kau ada butuh aja lah ini orang yang cilapiti awak tu. Itu ni doa dia. Itu kurang bagus. Tapi kalau seandainya awak teraniaya, awak terzalimi dan segala macamnya, boleh awak mengkabarkan secara jahar supaya jaleh titik terangnya dan kemudian mendoakan. Kini di ayat 149 lah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. In tubdu khairan aw tukhfuhu aw ta'fu an su'in fa innallaha kana afuwan qadira. Masih ada kaitannya dengan sebelum. In tubdu khairan, jika kamu menyatakan, menampakkan, menzahirkan khairan daripada amal kebaikan. Jika awak mempajaleh atau menampakkan, mempacalian tentang kebaikan amal yang awak karajuan, au tufuhu, atau wa sembunyian amal kebaikan wa anduan apa perlu pototan apa perlu pakai kecian apa perlu jurang tahu do. Artinya beramal awak dengan amal yang rahasia. Au ta'fu an su'in, atau awak memaafkan dari kejahatan orang yang zalim tadi, orang jahil ke awak wa maafannya. Jadi itu adalah termasuk amal yang baik. Fa innallaha kana afuwan qadira. Ingatlah sesungguhnya Allah Maha Pemaaf lagi Maha Kuasa. Aiko ada posisinya awak menyatakan amal baik awak itu sebagai motivasi bagi orang lain, merangsang orang lain. Jangan kan bisu aku mulai bawaan dan muka. Ada mereka tonggak kue-kue tu ba telefon adik ambo di sini tua. Pinjam arak-arak tu tinggal ibu ya papa misi soalnya. Biko dan tan go. Antara aku kue ke supaya semarak memotivasi. Itu kan menampakkan nama itu. Debek kue setinggi Surawa. Tersangkui kan juga. Yo dia kue dipajang. Ada macam-macam lah kue ringan atau apa. Itu awak memotivasi. Karena berbuat baik itu perlu digerakkan. Kalau istilahnya perlu contoh.
Kanyo ria mandat dalam konteks itu udah bahas supaya menggerakkan amal kolektif. Itu namanya kalau orang Piaman kan ada bodocek namanya. Balomba-lomba pastabikul khairat. Nyo kalau jo bayi ko bobe bayi ko yo memang harus didorong secara bersama-sama sehingga semuanya bersemangat. Semuanya pastabikul khairat. Lah untuk awak berinfak berfastabikul khairat. Nya bobe bayi ko awak nak apa pangganan tu dia kue tu mah kalau nak dia itu nak perlu tu tu. Tapi kau mama tanya ke Maria Allah tu lah santiang dah. Tanya ke surau lah niat hati dia awaknya. Tapi awak anu jo tu jelek sianu tinggi na pangke keneen wenya. Itu nama mencuci rajo pakai cek banayan punya awak barandahan punya orang. Baik dia lampu awak mati lampu orang itu nak boleh ya. Tu anak kojo ada mereka. Jadi motivasi. Contohnya kalau mau sarapan pagi setiap hari kami Jumat contoh. Wah ke Pampulu setiap hari je lebih nak rami sih kan agak tuan. Le rami. Ya jam eko hari kami Jumat je rami eko dapat Senin sampai anu lo lihat rami tarikh ini gitu. Lah ada istilahnya peningkatan tarikh penambahan karena berbuat baik itu kan harus digerakkan, ada penggerak, dimotivasi. Motivasi. Makanya Allah Ta'ala tu menyebutkan dalam Al-Quran ada sorga, kemudian dimacamkan ada neraka. Itu bahasa orang bahasa Indonesia kurang manajemen ada reward and punishment. Ada semacam motivasi, penghargaan, balasan bagi orang berbuat baik. Ada semacam sanksi, hukuman bagi orang nang karengkang, bagi orang nang kapi. Ada lagi aku kalau nanti kendak karajo bayi badai, ndak namuh bobe bayi neraka tampai nanti. Ada ancaman. Walaupun awak beribadah tu bukan karena takut di neraka. Jangan beribadah di karena haruk ke surga. Tetap kuncinya adalah inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Jadi solat awak segala ibadah awak hidup mati tetap karena Allah. Itu kunci itu balik ke awak balik. Jadi kalau awak mau memotivasi, berpastabikul khairat, berlomba berbuat baik, ya berarti kalau orang yang menggerakkan itu nyo motivasi orang menggarik lo orang lain ni termotivasi lo orang, gadang lo paluan lah dapat lo jariah itu mengalir tu kan ada amal ko amal jariah tu amal jariah awak tu ada amal ibadah ada amal solehah. Jadi amal soleh awak semua kebaikan yang diridhoi Allah Ta'ala. Amal ibadah ketentuan-ketentuan yang sudah ditetapkan Allah. Amal jariah awak memotivasi orang, majak orang baik-baik, menggari orang tu. Yubana apalah nama termotivasi awak lah menerima dia nanti lepas kiriman dapat lah dia awak semacam bonus orang baik-baik tu. Jadi makanya intubudu khairan. Jadi jika kamu menyatakan atau menampakkan kebaikan dalam artian adalah memotivasi, menginspirasi. Kini kau yang dibutuhkan itu adalah bahwa orang terinspirasi orang Jawa. Tagari orang inspirasi kau adalah tagari orang dengan program-program awak undi wancak lo ye. Onde ye pulang dari surau dari mana tu dari Pakan ke Kuretaji ya sudah makan dari Kuretaji ke Kurau sesudah mengaji Mambao kan bisa itu dari Kuretaji ke Kurau sesudah mengaji Mambao ini nampak orang jalan menjinjing awak pulang kan nampak orang dia hancak lo ye mengaji dapat kemudian menjinjing lah sekali ancak lo kau pahala dari Allah dapat lo kau aku nanate namo zahiri di dunia kau adulo nanti bawa kalau ambo dia no kadang diundang di masjid Kabun tu hanya setiap minggu dia tu setiap minggu sampai tu kalau jamaah ambo di surau Nurul Jihad itu hampir pokoknya adolah dalam seminggu tu ada kau 2 atau 3 kali je. Kalau dia makan sesudah tu sesama
Kalau awak kan banyak aktivitas awak setelah kok. Boleh hari jam-jam kerja pulang. Lah hebat. Lah santiang orang Surau Kepunduang. Di mana tuanku mengaji itu? Di rumah. Enggak, di surau. Surau Kepunduang surau Rajian. Namanya keren malah. Viral lah mama. Autofuhu atau memang kamu sembunyikan. Boleh aja artinya wana belum memanggak wanaro. Kalau posisinya lah posisi lah bayi badai dia orang kasadoi dah ada. Tapi orang dah ajak jejak lahir. Perlu awak penggerak. Ndak namuh yo orang satu do apa lu agarian. Pikola lah bapacu sadoi, lah semangat dia sadoi wan yang leleh. Awak banyak-banyak nak perlu nawak nur leleh. Atau pilihannya terserah dia awak. Balikkan niat awak dia. Balik ni awak sembunyi lah perlu pepanggak mana aja lah hati awak hati awak jago, hati awak rawat dan sampai sini muncung ko ni jadi semua tetap kamu muncung aja kena buan kau dah tak kena maktu ini dan nah jadi itu pokoknya babek bayi jalan babek bayi lah kau kepohnya dulu kadang-kadang lah banyak lah tolonsong karena joe tu mau pupe sudah tulis kemudian jangan adu awak baik-baik kemudian adu nilai awak lah lelah awak kemudian lah mengorbankan waktu dan pikiran kemudian mau pupela menciracolo kemudian mete-mete saya dua leh bangun orang cari siapa tu duduk aja yang mota iya nana mau orang ko banyak pangan naik ndak samu ya saudara nak boneh ya saudara ambil positif aja lah tapi perlu manajemen kepemimpinan siapa mengari kau nak duduk tu je bahas peligarian ada dia pembagian tugas dia karajonya orang ko kan nan butuh apabila suang nan pakak balape badia nana lain nan lumpuh punya di manfaatnya saudara nama palawai untuk palawai lo lah untuk hiburan. Ya dulu tekan tu bermacam potensi orang tu dikembangkan supaya hidup waktu beragam. Hidup awak tu menjadi indah berwarna. Ndak samu ni sadoi dah. Kok candik je sadoi tu siapa nak jadi murid elek. Candik sadoi hebat dia sadoi. Perlu sekolah dah tu nak do guru lah tu pensiun lo guru tu lah. Tu bahasa sertifikasi guru tu lah. Atau bekokok kayu saudara atau siapa nangka mencuba lah makan makanan lain. Jadi makanya ada keseimbangan hidup ikolah diatur oleh Allah Taala kasadoi. Bahawa mangko ada ular, bahawa mangko ada manci, bahawa mangko ada kucing, bahawa mangko ada kasadonya tu punya fungsi. Nyo ada keterkaitannya sadoi itu. Mangko apalah nama itu ekosistemnya tu dengan semua itu dijaga. Jadi semuanya ada fungsi. Nah, jadi autofu atau memang awak ingin tindak menampakkan atau menyembunyi itu justru lebih baik. Apalagi definisi sedekah dengan zakat itu beda perlakuannya itu. Kalau berzakat itu transparan. Zakat barah zakat awak. Sebenarnya diukur barah kepemilikan harta awak. Nah, perlu sebenarnya itu jalan nih. Kapan perlu tetap laporan terhadap kepemilikan harta awak itu nan zakat. Karena nak piti awak ada di dalam piti awak arah awak tu ada hak orang lain, maka perlu transparan. Tapi kalau sedekah, infak itu bonus, ikon nilai lebih ke orang manajemen ada edit value itu nilai tambah kawak, buat tambah cabang-cabang rantiang-rantiang ibadah awak tu. Mau itu sembunyi itu, sembunyi. Kalau utang itu kan pola kerja administratif. Jadi kan awak lama ngaji sebelumnya. Soal utang-utang itu harus tercatat, harus akuntabel, ada administrasi. Orang nambah utang itu wajib membayar. Orang nama piutangi wajib lo mengingat. Diingat berdasarkan janji, ada akad. Nyo kadang-kadang ketika berutang gigi lunak. Tiko kamu bayar awak lo nan dia hari awak lipat cakap lo awak lalu baca caro
Kalau seandainya awak ingin mengikhlaskan, kan ada lo dalam perspektif ikinyo, kalau awak ingin mensedekahkan yo lapeh je le. Pada awak melapeh awak cicir aco yo, tu mau butang itu le balai, apa lapeh je le. Itu masih bakasan ya tiawak. Pilihan awak adalah pertama mendidik orang kalau nak hutang tu nyo supaya membayar hutang. Karena kaji kalau orang dah membayar hutang sama duit di dunia, dia kira nyo tetap berhutang. Baca ada pembayar le. Kau ada amal ibadah, dibayar jo amal ibadah kau orang nama piutang itu. Kau nak dua amal ibadah le, dosa orang nama piutang tu pindah ke nyok. Jadi menjadi mamputangan orang kau gadang lo palui ke. Tabungan awak dia kira nanti elo-elo lah. Agak-agak orang piti ke mana tu. Dan maksudnya adalah supaya itu dicatat. Kapan perlu ada saksi. Mangkue ada hukum. Ada hakim, kalau ada konflik bisa menjadi saksi mengkonfirmasi. Karena itu adalah hablum minan nas. Hablum minan nas kok perlu ditata. Hablum minas kok perlu diatur. Kalau hablum minallah, ya wa mohon ampun kepada Allah Ta'ala, wa bertaubat wa kepada Allah Ta'ala, Allah Ta'ala Maha Pengampun. Tapi kalau jauh manusia kok habisnya bakarelaan. Alu bakarelaan jadi lain. Alu bayu utang tu utangnya tu utang juga taruhnya. Pertanyaannya le tekan ada utang wa kena lain. Kue dua kerupuk sate tampe wa sekolah dulu kan makan ke dah. Lontong kadang-kadang mereka onde-onde tak makan cie kerana makan 3 aja cie. Ya memang itu kan soal yang mesti harus diingat. Mangko materi-materi tentang utang tu perlu diedukasi, dijelaskan. Ndak mau dia lihat. Ayo kalau begitu kan namanya ndak jaleh statusnya nama tu. Boleh lebih baik buat jadi sedekah namanya lain. Itu sedekah dia lain. Contohnya tak kakwa, inyo memang ndak tahu dia membayar, diminta je pembayaran ada. Tapi kalau diminta dia sebenarnya membayar, anggan ni nanadu itu perlu dididik itu. Nananggan tu perlu dididik beko jamam malam tiangan ancak lo nak butuh tang ya si mis tu je. Beko nyonya kamu hai tu je. Nyo mengecel beko kana lain-lain. Lah kalau lah diikhlasan lah lapel. Tapi yang cari jalan ini kenyo ndak terbeban aja dalam hutang le. Tu kok balo kacaro ini menjalani hidup kalau seandainya posisinya adalah mangkue dalam hutang tu adalah kajinya ronggohan namanya istilahnya membuat orang percaya roh non ado kalau no tu dibuat akadnya berdasarkan waktu. Kalau nak sampai Nabi waktu itu dibuatlah janji baru. Itu kalau ben orang Cina kok. Ini komitmen dengan waktu, dengan janji. Itu namanya ayatul munafik idza wa'ada akhlafa. Nyoba janji, nyo kiai buto aja nyo salah je janjinya. Kan banyak kaji awak tentang munafik sebelumnya. Itu. Itu tak masuk orang munafik, itu orang ingkar di hutang tu tadi ya. Tanda-tanduannya lah. Sebenarnya kalau dalam konteks sosial itu memang perlu diberikan sanksi sosial. Sanksi sosialnya bahwa inyo punya kemampuan untuk membayarnya, tapi inyo nak namuah. Ia tu kadang-kadang lebihan dulu pada awak le. Lebih perlenti lo pada awak tu habitnya nama itu. Kebiasaannya teka tu. Itu perlu dididik. Jangan sampai korban orang lain deh. Ini ingin mendapat banyak, punya orang dapat dia kan teka tu nama itu. Lah sama je merampas nama itu. Punya orang dapat nama bayi nak nama itu. Awal lo cakap apa kecilnya lo ke orang. Bagal pada selalu tu butang lo muncul lo tu. Lebih nyanyang lo muncul pada awal le. Lah makanya memang manusia kok perlu diatur. Karena itu mau kecil Adam Smith tu manusia kok punya keinginan tak terbatas. Banyak panganai lah dapat kue kolo lain dapat amangko dipa banyak mengaji tasawuf. Dalam konsep mengaji tasawuf tu ada qanaah. Merasa cukup dengan apa yang Allah berikan. Ananado dia wa. Iko nado ba ananado urang je dan fikirnya tadi. Anda nyo syukuri nama nado. Sanu tu dapat baik. Bahas pe nan urang tu lah dapat deh. Bini urang dapat deh ne.
Ampule orang ni. Oto orang nanti orang tu je ni ciracui. Ndak mensyukuri analado. Nyo kadang-kadang mensyukuri nasa ketek berarti akan mendidik awak bisa mensyukuri yang banyak. Jangan menunggu banyak bersyukur. Sengene harus syukur tunggu banyak celelu. Nyo diajar dari kini. Itu mangkonyo para lu mengaji ihsan. Mengaji tentang diri. Allah ditemu dia cari ada Allah juga bonda mau orang ada bonda orang sepeda Allah boto orang ada boto Allah orang masih bondanya jadi Allah dua orang rumah mau orang ada punya orang rumah ada je itu contoh kalau bersyukur awak ada orang kata orang dah mangkonyo didorong patangkan kajian kan tak katu nama itu mah kan tentang syukur nama itu kalau awak bersyukur Allah lapihan awak dari azab yakinlah itu kan kecuali Allah Ta'ala la in syakartum la azidanakum. Kamu bersyukur nikmatnya bertambah. Wa la in kafartum kalau ingkar. Dingin Allah Ta'ala azab berarti kalau orang bersyukur lapih dari azab. Ditambah nikmatnya. Pi orang nan kufur azab nanti bu. Nah do barakah insyaallah do. Kemudian bali banyak napi tiawak kayu banawak nak bersyukur tambahnya bertambah bangang. Okeylah aman-aman dia semasa dunia. Itu nama istidrat. Istidrat itu semacam kelonggaran tapi nyonya akan nyaman, akan bahagia, akan tenang dengan apa yang miliki kini. Kini sesuatu yang ada di awak sebenarnya bukanlah itu milik awak. Allah yang punya pi Allah percayakan ke awak. Kalau awak mensyukuri tentu berterima kasih awak. Yubana sayang Allah ke awak. Kan kajian Allah pertama. 5 tu kajian yang sebelumnya. Terus Tuhan, kalau seandainya Allah berikan awak kekayaan, barangkali itu ujian ke awak. Bisa saja awak alhaakumut takatsur. Dengan awak banyak punya harta itu kan berpotensi awak lalai deh. Berpotensi lalai ikut di kanan atau di dalam diri awak dibaca ayat alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Karena dola yang lain surat Al-Munafikun ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Hai orang-orang beriman, jangan sampai harta banyakmu atau anak-anak awak membuat awak lalai, lupa awak berzikir kepada Allah. Kan dia berpotensi dia kata tu. Banyak pitiwa eboh itu ya. Atau lah banyak anak wak, gagah-gagah anak wak, kayu-kayu anak wak. Ia berpotensi lo awak lalai. Di samping berpotensi lalai, wak sibuk je itu je. Dia berjanji-janji je. Aku ni diajak nak kasih sebuah niang. Nak tapi lalu awak mengasuh cucu awak. Tu. Cucunya ni banggaan dari nenek. Apalagi orang buat cucu potamu tu sayang kepada aku cucu kau pihak kali dah. Tertunggu lo kadang cucu lo. Tu nak mau cucu banak lo jelek kau nak jelek lo cucu jelek. Abi dia tu je tadi. Hanya nak kebantian lo kalau itu dan dia nuai jadi tunggu-tunggu je kan mati kalau mentintai je terus. Jadi makanya sepanjang ada waktu dan kesempatan setidaknya awak perlu taklim seperti itu Bapak Ibu. Taklim ko setidaknya menyegarkan ingatan awak, menyegarkan hati awak, batin awak. Disegaran balik, dinginan balik. Tak kalau awak tak jago. Ale lupa awak tengik balik. Supaya takana dosa awak, istighfar awak. Berzikir awak balik ke Allah Ta'ala. Tapi kalau sibuk ya terus nak ada je waktu awak ikut mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala, ya udah hati awak beku. La berkuat dia nak doa Allah dia la khatamallahu laitama sudah. Maka tersiksa batin awak ni, lelah awak ni, beban stres awak. Makanya perlu awak menganan balik bahawa semua yang Allah berikan belajar awak terus mensyukuri. Memang tak kasado keinginan awak yang kemudian Allah kabulkan. Tapi Allah selalu berikan yang terbaik untuk awak. Dia awak dalam takakuk ini barangkali itu yang terbaik. Ba'a memposisikan hati dan pemikiran awak dalam hal demikian. Awak berpositif thinking awak ke Allah Ta'ala. Berpandangan positif. Jangan sampai ni lapane awak, lalati awak, lajago mau pe kamu pe itu Allah Ta'ala lo nanya pupe dah. Itu namanya termasuk bagi orang yang kufur nikmat.
Tapi kalau nana do nan sangene wak kecil banyak terus kecil orang awak ala nama itu. Kau setitiak di lawian, sakapa di gunungan. Dia tu. Jadi itu adalah bahagian dari rasa syukur awak. Betapa besar dan banyaknya nikmat Allah Taala. Nak tetung dah awak. Nana do dia awak punya banyak nak tetung dah awak. Mengkau syukur. Minta Allah berikan awak sehat, masih bisa juga berjalan, orang ada bisa berjalan. Masih bisa juga jago, orang nak jago-jago dulu. Langsung lalu lama-lama tadi. Kini awak ni masih jago, jalan syukur juga. Masih bisa juga galak awak di surau. Masih bisa juga mengaji. Orang ada bisa galak-galak, rumah nangis, dia banyak di Palestina tu contoh ya. Awak negara awak aman, kemudian damai, orang menangis-nangis itu tidak stabil. Nah, au ta'fu an su'in, atau kamu memaafkan dari kejahatan orang yang jahat. Aku nak bari aja lah. Bawa supaya kau ada orang jahil, kau ada orang zalim, kau ada orang buruk, kau bisa awak memaafkan. Itu dalam hadis dah. Wa ta'fu amman zalamak, memaafkan orang yang zalim kepada awak. Aku kebesaran jiwa, kebesaran hati awak. Sajai itu orang memakai cian awak tarui melalui WA, di grup, di Facebook, Instagram, awak di cicik tadi. Dan itu wah maafan. Itu memang istilah itu manusia berhati dewa, manusia berhati malaikat. Ndak doje banci dia, ndak doje jejo dia. Samo jo Rabi'ah al-Adawiyah. Rabi'ah al-Adawiyah tu perempuan ahli sufi. Dalam konsep kaji itu adalah mahabbah, cinta. Sehingga cintanya kepada Allah Ta'ala itu bahwa 100%. Cintaku kepada Allah 100%. Cinta kepada Rasul tak 10. Sehingga nak ada ruang benci dia. Jejok tu nak ada, benci tu nak ada dalam kamus dia. Jadi satu orang nan jaya kayaknya maafkan saja. Ada awak bisa dia kata. Tidak berdendam ni. Indah mengecil dan bersumpah dan putih tu nani aku buah. Tak ada memaafkan dia dah. Tak takut tu ni dah. Bisa memaafkan. Boleh orang tu meminta maaf. Allah dulu nyuruh salah, orang tu salah. Itu nyuruh nak meminta maaf kan. Itu celi orang Jawa. Orang Jawa tapi jak kaki aja. Maaf mas, kaki saya terinjak mas. Nancak orang kata tu kaki ni pijak orang, ayo ni minta maaf. Coba PR lo dia awak. Cuba lah orang awak tak kata. Iya, kaki tak pijak, je. Dia benci mato je. Kamar mato tu je. Nak nampak kaki dia mau pijak-pijak je. Aku kan dua kondisi yang berbeda. Awak bisa menjadi orang pemaaf, wal afina anin nas, dan bisa memaafkan manusia saling memaafkan. Butuh waktu, semuanya butuh waktu. Hati awak kau kan berbolak-balik. Kadang-kadang aduh je timbul jejoko, kadang-kadang timbul yang mau je mau. Lah reno-reno awak menyasar. Lah maaf aja lah. Aku maafkan semua kesalahanmu. Walaupun katamu menyakitkan hatiku, sulit bagiku melupakan. Bagi Cik Gus Dur, nan beliau lah bermaafan. Tapi indah melupuan, payah melupuannya kata-kata. Yang penting kan awak maafan dulu. Nah nama pikiran awak aku baalan mau bahagian dari proses sejarah, bukannya dendamnya lah dimaaf, tapi payah melupuannya takana jutan. Kecil itu menyamik tak samik dia dan jalan awak maafkannya. Soal pikiran awak bisa melupakan atau tidak, itu kan soal ingatan awak itu. Awak banyak ingatan awak, orang sakit, orang jahit kawak takana awak. Tapi orang banyak elok kawak nak takana tu. Sekalinya orang tu bobek jahitnya lupa kasih doa kebaikannya. Tolong ni kanak-kanak. Kau suamimu ini lagi ampulai-ampulai waktunya. Baralo banyaknya berbaik kawak dan cie kesalahannya tu langsung banci sekali. Tak kata apa rumah sekalinya membuat salah tu lah hilang lo kebaikan dan cinta sama Allah. Maka dijaga kan tak kata. Sarankan orang lain dia dimaafkan, kenapa tidak dengan pasangan?
Kenapa tidak dengan keluarga? Termasuk juga keluarga awak, judul sana awak, dimaafkan dulu sana awak. Jangan mentang-mentang dulu sana awak yang kayu tu elok sadu aja lah kayu awak. Cuba dulu sana awak dan ekonominya di bawah, salah aja sadu. Nah, namuh dimaafkan. Bukan banyak berdampingan dengan mereka-mereka yang seperti itu dibantu. Tapi dicoba komunikasian ini sana namuh nyujak, nyokai rengkang mana, namuh ditunjuan. Kayaknya salah anjing. Ini salah. Itulah makanya perlu kebesaran jiwa, kebesaran hati dalam menata masyarakat. Dun sana awak, keluarga awak dan pasangan awak. Seberapapun kesalahannya, memaafkan mereka adalah solusi dari segalanya. Karena kata Allah Ta'ala, fa innallaha kana afuwan qadira. Maka sesungguhnya Allah ada maha pemaaf dan maha kuasa. Barabanya ada somai manusia koha. Dimaafkan oleh Allah Ta'alanya, diampuni oleh Allah Ta'alanya, tobat awak diterima oleh Allah Ta'alanya. Bara sakambu sebanyak Allah dosa manusia, bara kesalahan manusia dimaafkan Allah. Maka takhalluqu bi akhlaqillah. Berakhlaklah kamu dengan akhlak Allah. Kalau ada yang salah, ya udah enggak perlu disimpan dalam hati. Jangan disimpan dalam hati ku ada sesalah. Karena hati awak ko jangan sampai ada tertulis apalah namanya kata-kata benci, kata-kata dengki, iri. Kalau orang ni nak suku Jawa, itu kok tialah tu ya. Siapa orang Nabi Sallam masuk orang tu suku kawak kasadoe dah. Kau nyo banci kawak tu kau tialah sepanjang awak nak membancinya, sepanjang awak berusaha tidak menyakitinya. Kadang-kadang kan ada juga orang tersakiti. Nyo contohnya dua orang minta tolong pak, barang cieknya, tu ciek nak dapat, nah orang nak dapat kau. Oh, awak salahnya tu bang. Awak punya kue cie ni bang. Kawan awak 3. Tu kue tu cie dia yang ke orang cie. Tak bisa lo dibagi 3 lo. Nyo cie kau semua bagi lagi yang kau cie. Dan 2 kau tadi. Nah, 2 tu lah. 8 cie sekali itu. Nyo orang nama dapat tu awak di sana sanjung itu. Cuba ni dah dapat. Tu nyo tuduh-tuduhan yang lain-lain kau lain. Badan dendam kau yang lain-lain. Itu kau tiye lah tu. Orang ni tak dapat, ini kata katunya tu. Jadi Rasul pun makhluk yang terbaik. Banyak je yang tak suka juga. Banyak je yang benci. Bang kau benci ke Rasul? Rata-rata mereka merasa terancam dia dengan kehadiran Rasul tu. Kok kadang juga nak kurang mereka. Kok pengaruhnya nama kurang dan lain sebagainya. Jadi dingin Allah Ta'ala, Allah itu adalah maha pemaaf. Allah itu maha kuasa. Kok kemudian bagi awak selalulah kita berdoa semoga awak pun menjadi orang yang bisa memaafkan orang lain dan memaafkan diri sendiri. Jangan sampai pernah menyalahkan diri awak tahunya, tapi kalau ingin memperbaiki diri awak untuk bertobat awak ada. Misalnya di jubanan awak ada yang pampuknya kapal luar ke dibiang jangan. Jadi kalau awak berdosa contoh melakukan lo, awak terima je hukuman apapun dengan ikhlas. Jangan sampai awak aniaya lo diri awak. Dan sampai awak bunuh diri awak dan segala macamnya lah. Berdoa awak kepada Allah Ta'ala semoga awak istiqamah menjalani kehidupanku. Karena kehidupanku banyak pernak-pernik. Tak kasadui sesuai jo keinginan awak dah. Baik itu jo manusia maupun ketetapan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tapi pasti Allah Ta'ala berikan yang terbaik buat hambanya. Faktabi. Apa? Iya. Perlu diajak konseling suami itu. Memang ada masalah di cara pandang itu. Satu, kesalahan istri yang selobok dia lupa betapa rumahku dari pagi sampai ambo mau celia rumahmu jam ampek tu sang ampek tu nyala jago sampai lo beko malam nak lalu tu leh. Sampai kalau dibaca lo karena di rumahku macam-macam lah. Lah sudah nyala dia tu pulai mengat buah lo. Itu contoh ya. Begitulah luar biasanya dari lalu sampai lo lalu balik. Maka kalau yang punya hati yang seperti itu memang ada masalah di dalam dirinya itu. Perlu pendampingan konseling. Karena hanya mencari-cari kesalahan.
tidak pernah mencaliak ada nilai-nilai positif. Soalnya dalam berumah tangga, dalam pasangan itu kan apa namanya, komunikasi, lalu kemudian berpositif thinking, saling bantu membantu. Kalau mau manggaan kode mencipiti mau piti banyak, itu namanya egois. Itu nak dinilai karena jo rumah tu suruh lo lah orang pembantu karena jo bara banyak piti hanya cari itu bara lo pembayi orang mengarajo rumah tu. Mau kalau macam dia mau ikui soal macamnya. Wah malah lalanya kita mari tamang-tamangnya kita mari. Tu kalau nak ada digaji lo orang bara lo kikiro tu. Etong lah bah gaji orang karyawan ikan tu. Mau masak piring, mau masak, ikui itu soal macam baras rumah deh. Nah itu contoh. Memang para lu di setel perasaan itu tadi laki-laki itu tadi. Lah, ya mamanya kalau ibu biar konsul orang tu kambo. Biar bertujuan teh. Bini untuk disayangi dan untuk supaya perempuan itu mendapatkan pasangan yang baik, maka dia akan menjadi ratu. Jadi istri itu akan menjadi mulia, menjadi baik jika diperlakukan baik oleh pasangan. Dia tak perlu disuruh bana dia bohnya dia tu nyalah kajang lu nih duk rumah. Api je ciraco nya tapi tentu berang lo amalawan. Jadi mangkue cari laki itu nan tahu jo agamo. Mangko cari na agamo, tahu jo agamo ba konsep cinta dalam rumah tangga. Lah fa'tabiru ya ulil absar la'alakum turhamun. Allahumma waffiq la'akum thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.